向こうの便器あんまりしてない。全額返しはしてないかな。
で、あ、なんかね、あるのよ。違う。No, but I took this class online. It was like every other week.